Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Zanvye 2025. Parey labitid, bann pwen prensipal pour konmanse. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, i donn son reaksyon swivan deklarasyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, konmkwa i ti bezwen dir ki i pe al ansarz Cable and Wireless letan i ti pe travay lo Bidze 2025. Departman Zafer Sosyal in donn plis detay lo sa nouvo fasilite apele Crisis Centre ki pou konmans ofer servis lannen prosenn. Lotorite Por i donn en mizazour lo nouvo parking ki ekspekte pran omwen 250 transpor ler i konplete, pa lwen avek lasose kot dimoun i pran bato pour al Praslin, La Digue. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, i dir ki ti napa nesesite pour li deklar en konfli lentere letan i ti pe prepar Bidze pour sa lannen. Reaksyon Minis Hassan i swiv deklarasyon ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti'n fer dan en interview avek SBC. Dan sa interview, Msye Pillay ti demande si Minis Hassan ti dir ki i pe al ansarz Cable and Wireless letan i ti pe travay lo Bidze, akoz dan Bidze i annan bann benefis taks ki pou benefisye bann lakonpannyen. Minis Hassan i dir ki sa bann benefis taks pa pour transformasyon nimerik, i pour tou lakonpannyen anliny avek stratezi devlopman nasyonal e ki napa okenn rediksyon dan taks pour bann lakonpannyen telekominikasyon. Sertennman depi ler mon'n vin minis, nivo taks in desann 25%, e pour bann sekter ki nou pe ankouraze pour grow, nou'n fer menm desann 15%. OK? I annan de trwa sekter ki taks pa'n desann. Labank, lakonpannyen konstriksyon, lakonpannyen telekom, lasirans, sa bann taks in reste menm nivo ki zot ti ete. Akoz, pour demann mwan kestyon, ler rekomandasyon ti vini, nou kot Minister Finans, nou ti fer analiz e nou ti dir, be, kontribisyon sa bann sekter i signifikan, e si ou fer taks desann, son lenpak lo Bidze pei, in the short term, pou ase signifikan. So, bann sekter ki nou pe pouse pour agrandi, sa nou'n fer desann. Bann incentive tax ki'n donnen, i link avek en lobzektif li. Be it ou tax incentive lagrikiltir, be it lo kote fish processing, bann aktivite blue economy, lenerzi renouvlab, bann proze pour digitalization. Tousala in ganny met an plas avek en lobzektif pour diversifye nou lekonomi e maximize bann reveni ki antre, mwens i sorti. Dan en Bidze, i annan plizyer mezir ki afekte bokou dimoun, including myself e bann staff ki travay lo la. Eski tou sa bann mezir, nou pou fer en deklarasyon pour dir en konfli lentere? Nou donn en logmantasyon saler. Tou mon staff i benefisye. Mwan, mon benefisye. Mon bezwen fer deklarasyon pour dir en konfli lentere? Kot mon ti ava dakor avek li, si ti annan en mezir ki ti target sa sekter spesifik, wi, i ti pou annan rezon. OK? Be ler bann mezir i broad, ki mannyer ou pou fer en deklarasyon lentere? But then, nou pou bezwen en sa dan Bidze kot tou dimoun ki travay lo Bidze, avan Bidze i anonse, i bezwen vin fer en disclaimer pour dir, mon annan en konfli lentere. Me nou, ou war, i zis pa fer sans. OK? So, mwan, lo kote the ethics of desizyon ki ganny pran, mon napa okenn problenm ek sa, akoz mon krwar i kler pour tou dimoun ki mon pa'n pran okenn desizyon ki afekte sa sekter ki mon pe ladan direkteman. So, minimum wage in monte. Well, in ganny anonse pour monte. Be pa i afekte sekter prive? Mon ti pou devret deklar en lentere, en conflict of interest. Konnen, sa largiman i, pour mwan, zis pa fer sans. Lannen prosenn, Sesel i ekspekte ganny en nouvo fasilite apele en crisis center. Sa pou reponn bezwen bann dimoun letan i annan bann sitiasyon ki leve, sirtou apre ler travay. Sa nouvo sant i form parti plan travay Departman Zafer Sosyal, kot zot in bidze 6 milyon roupi pou konmans sa proze pli tar sa lannen. Kot zot baze, Unity House, Departman Zafer Sosyal i annan zot travayer sosyal ki travay avek bann ka labi zanfan e osi bann konfli lafanmir ki ganny raporte. I osi annan letan ler sa bann zofisye sosyal i bezwen entervenir kot sa bann ka e size labi zanfan ki arive apre ler travay. Pou adres sa bann sitiasyon, Sekreter Prensipal pou Zafer Sosyal, Linda William Melanie, i dir zot in vwar li neseser pou annan en lot fasilite akoz kot zot baz Unity House i pa byen plase pou adres sitiasyon ki arive apre ler lo teren. I annan bann ka labi zanfan ki ganny raporte aswar apre ler travay e lapolis toultan i bezwen travayer sosyal pou ede avek fer bann lentervansyon. So, sa crisis center i pou adres sa bann sitiasyon ki pe leve. E osi dan nou odit ki nou ti'n konmans fer lannen pase, ankor nou'n vwar nesesite pou nou annan bann emergency duty officers ki pe travay apre ler. E sa servis pou ganny donnen, i ava en extension of service ki nou donnen dan lazournen. E apre 4 er, ler i annan bann sitiasyon difisil ki endividi, zanfan oubyen fanmir pe fer fas avek, ki bezwen lentervansyon. Nou vwar bann sitiasyon kot letan i annan sitiasyon vyolans domestik. Parfwa lapolis i bezwen call social worker akoz i annan zanfan. I annan zanfan dan sa milye e petet sitiasyon i tel ki pa pe konnen ki pou fer avek sa zanfan aswar. Souvandfwa nou war nou bezwen pe tap laport bann lenstitisyon pou nou al rode kote nou pou met zanfan, be letan sa social worker i pa bezwen sorti kot li aswar pou li al fer lentervansyon. I ava deza la on site kot i fer li pli vit pou li kapab respond avek okenn evantyalite ki ava annan. Me kote sa sant pou sitiye? Nou sit i Perseverance, pa tro lwen avek sit kot pe fer nouvo stasyon lapolis. So nou pou pre avek kanmarad akoz nou travay ki nou pe fer dan sa bann lenterval la i konplemant travay ki Child Protection Police avek Family Squad i fer. So alor nou ava kapab pli pre pou nou kapab reponn bezwen popilasyon. Konstriksyon sa nouvo sant pou konmans pli tar sa lannen e i pou kapab vin operasyonnel lannen prosenn. Lotorite Por in donn en mizazour lo proze parking ki sitiye dan zanmirant kot Lasose, kot dimoun i pran bato pou al Praslin, La Digue. Sa proze ti konmanse tar lannen pase e ekspekte konplete boner mwan Mars sa lannen. Sa proze parking pou pran omwen 250 transpor e sa i ekspekte ede soulaz sa mank parking kot Lasose e dan lavil. Sa proze parking ki Lotorite Por Sesel pe antreprann i vin atraver en nesesite pour devlopman lenfrastriktir por ansanm ek lenfrastriktir semen. Sa fasilite parking pou ede donn parking pour sa rezyon parey lavil ki annan en mankman parking e sa proze i osi enkli dan devlopman nasyonal. Sef Egzekitif sa lotorite, Sonny Payet, i dir ki sa fasilite parking pou ede avek en proze terminal ki sipoze konmanse byento. E proze li menm nou'n award o mwa de Septanm, nou'n konmanse zantiman mobilizasyon lo site parey tou proze ki nou vwar, e ti annan zot 3 mwan edmi pour rann sa proze. E la nou'n fini lannen 2024, nou'n konmans premye semenn 2025, Zanvye, e nou'n vwar pandan 2024 nou ganny en pe retar avek pour resevwar materyo, par egzanp, ou annan lalimyer, ou annan kamera CCTV, sirveyans, ou pou annan bann sleeve ki nou met anba later pour fer bann kab pase pour toulede ki eleman mon'n eksplike. E osi nou annan parking otomatik ki pe ganny osi pour ganny aste. Me tousala i pran en pti pe letan nou'n vwar, e letan osi lapli pa'n lo nou kote. E in ed nou ganny en pti pe retar ki nou dir, nou pa kapab dir i dan nou dezavantaz, e osi i permet nou fer sa proze pli byen. Msye Payet in osi dir ki sa proze pou servi en pay parking system parey tou lezot fasilite parking ki annan. dan lavil. Ozordi nou vwar lo site ki nou annan kontrakter in ariv sa pwen ki pe annan roler ki pe konpakte site an preparasyon avan nou met koltar. La ankor, nou'n war nou annan en retar lo kote SLTA pour ravitayman materyo primer, koltar, bato in ganny retar, hopefully, ankor dan 2, maksimonm 3 semenn, i ava kapab vin lo site avek nou pour konmans sa travay koltar. E osi nou pe esper avek kontrakter bann poto lalimyer, so lalimyer li menm, ki ganny retar sorti supply aletranze pour vini. So, nou ekspekte byento, nou kapab dir dan lafen Fevriye, konmansman premye semenn, dezyenm semenn Mars, sa parking avek tou sa ki nou'n dir, mon'n dir, i ava an operasyon. Sa fasilite parking ki mezir apepre 6300 met kare pou an sekirite akoz plizyer vandalizm ki'n arive dan lepase. Travay reparasyon dirzans pe fer kot Lorloz pour repar serten domaz apre ki en loto ti tap avek baraz ki otour Lorloz. Sa aksidan ti ariv ver 9 er bomaten e sa loto ti savire. Dan en kominike lapres, lapolis i dir ki drayver ki ti dan sa transpor, en zonm 24 an sorti St Louis, ti ganny anmennen lopital Sesel pour tretman e apre i ti ganny large. Se Konsey Resours Leritaz Nasyonal ki pe kouver kou travay reparasyon lo sa moniman nasyonal. Lotorite i dir ki napa okenn domaz lo striktir eksteryer Lorloz, me lenpak sa aksidan i nesesit serten travay asosye avek Lorloz li menm e baraz ki protez li. Apard ki son fence, in afekte osi nou sistenm lalimyer, in sot son progranm anndan. Me par kont pour clock li menm, tou keksoz i oke an mekanizm. Nou'n fer nou elektrisyen desann vin regarde, in kapab rektifye sitiasyon pour lalimyer, akoz ler sa transpor in tap ladan a lenpak, in fer lalimyer sote vin on otomatik, akoz nou lalimyer i sot otomatik pour 6 er diswar onwards. Be sa lenpak in deranz son setting, nou'n bezwen vin refer aranze. I pou bezwen rearanz sa fence, beton ater i bezwen ganny mete kot sa kat poto ki'n ganny bouze. I bezwen met pin, i bezwen resanz, i annan en poto antye ki'n ganny afekte, i pou bezwen retire, remet en lot ki nef. Apre met bann welding otour pour kapab siport sa fence li menm, sa striktir pour refer li solidifye ziska ler nouvo restorasyon pour pran plas an Fevriye onwards. Kat nouvo sispe in formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm ozordi bomaten dan sa ka kot trwa zonm Seselwa ti ganny entersepte abor en bato lwazir par gard lakot Sesel le 7 Oktob lannen pase pour lofans lenportasyon e konplo pour enport en drog kontrole. Sa i kanabis zerbaz, anviron 29 kilogranm, anviron 25 kilogranm eroin e anviron 137 kilogranm kanabis rezin, kot pli tar Dylan Kate, Sonny Valentine, Horace Tirant, Craig Fairley, Liza Franchette, Alfredo Ernesta ek Robin Micock ti formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm le 21 Oktob lannen pase an relasyon avek sa ka. E swivan lanket ki ti deza an progre, sa kat nouvo sispe, Myriam Junienville, 49 an, sorti Anse Possession Praslin, Jean-François Adrienne, 48 an, ki en kondannen, Neddy Micock, 51 an, ki li osi i en kondannen, e Aaron Dugas, 30 an, sorti Marie-Jeanne Estate Praslin, in ganny sarze formelman. Ziz ki ti pe ekout sa ka in ordonnen ki sa kat akize i ganny rimann an detansyon lapolis ziska le 27 Zanvye 2025, letan zot pou repas ankour. E se la osi ki bilten pour laswar i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon e bonswar.